Hello, ripengrang, rimchaksoa ia angni gitalgipa vlog video-na, ian da·alni vlog video-de, na·simangna mingsa namgipa nokko ra·baenga. Knini aro mikkangni mikkang dagi dakgiparangni ian Patchi N Marakni product-ni sam ong·a. Ian mikkang dagi ong·giparangna, na·song jakkalna sikgiparangde jakkalna gita man·aigen angni through. Mikkangnikoma kniniko maiba janapna nanggen ia Tikrikilla area-ni manderang. Ina te·sani damde 600 dake. Bang·a manderang jakkaltokenga. Ia knini donga aro mikkangni donga ine ripengrang. Ia ra·na giparangde contact ka·rimbo, contact number anga ia screen-o on·atgen. Unikuna ia samko anga order ka·jok, ia knini aro ia maiba mikkangni aro ia mikkangni, iara knini. Unikuna ia te·sani damde 600 dake palengade. Unikuna mai dake nongna nanga, ino na·song poraina man·giparangde, ino mai dakgipa dake nongna nanga, ino bisong sea ne. English segipa ong·jamo ia Garochi sea. Mai mai dake nonggen aro English chiba sea. Na·song iniko poraina jakkalna man·aigen. Sabarangde chanchigen mai dake nonggen. Ipara nini aro ino nike dake ia ringchi cream skongamo. Iko nike dake wax-ni Iba chel·a area-rangna dongja, ian Tikrikilla area aro nike Chibinang aro a·brini manderangde mo. Na angni gita contact ka·enga mo. Na aro iba an·tangtang maiko mikkangni kninima na·song janapatna nanggen. Maina angaba order ka·na nanga. Sa bako baita bang·bate order ka·a, iko anga bang·bate order ka·gen. Anga da·o te 15 ra·baa. Iarangsan video-de mo, ripengrang. Jakkale nirimba chinga, anga an·tangba jakkalgen. Una chinga an·tangde te·gittam jakkalna nanggen.